Nis ako hier ist vollgeladen. Jawohl. Gutter ball. Last na namo karong adlaw mga hindi naman sa mo ang klasyo maging harian. So goodbye Bulgaria. Heute ist unsere letzte Tag hier in Bulgarien im Sunrise All Suits Resort. Hindot ba dire? Pero nakita na yun akong crush kanina for the last time. Oh, Channing. Okay. Pagka naman lang giniinahan na. So, mga tada, mga udto, mga ano ko, mag-impake na gusto ko kausa lang. So, ako sa itong kunan ang katong kuan ko ang unsa ni akong pa kababida ba akong air. So gitapol gid sila ron ay bis nagtapusan na talami kay swimming gitapol sila. It's okay, wa na swimming sa ato. Sige na, goodbye. Choose the Bulgarian. Sagma choose Bulgarian. Come choose Bulgarian. Ringo, sagma choose Bulgarian. Luis, choose Bulgarian. Brandon, choose Bulgarian. Sige na, choose na mi. Bye-bye Bulgarian. Ugma mang. Hoy tanis aba ugma Morgan mang lupad na ta. Nok einschlafen usa ka adlaw usa one night sleep first. Sa man mag German, English, sa Bisaya, Tagalog. Saksak sila gul. Sige na, bye-bye. Today is Friday, Saturday. Cheers!